Hizib dan Ismul A'zam. Apa kaitannya hizib dengan Ismul A'zam? Hizib ialah suatu wirid yang disusun oleh ulama yang mempunyai derajat tinggi di sisi Allah. Selain mempunyai ilmu yang mendalam, luas ilmu pengetahuannya, mereka juga mencapai makom arif billah, divine knowledge. Tinggi makomnya itu. Hizib terdiri dari rangkaian doa-doa dan ada kalanya gabungan daripada Ismul A'zam, daripada Ismul Dzat, Lafzul Jalalah dan Al-Asmaul Husna. Terdapat banyak hizib yang mengandungi ayat-ayat Al-Quran, doa-doa Rasulullah SAW, doa para sahabat dan doa-doa para tabi'in dihimpun, disusun dalam hizib itu. Saudara sekalian, terdapat juga sebagian hizib yang mengandungi asma suryani yang maknanya mempunyai kaitan dengan al-asmaul husna. Hizib tersebut ditajrib, yakni dicoba dan dijadikan sebagai wirid dan amalan rutin. Berkenaan tentang nama-nama asma suryani nanti kita akan terangkan kemudian, yang mirip dengan al-asmaul husna. Menurut tradisi sufi, mengamalkan hizib perlu mendapat ijazah, yakni berguru. Ijazah menurut syariat ialah berguru, yakni berguru kepada orang yang telah mendapat ijazah secara mutlak daripada gurunya. Oleh karena di dalam hizib terdapat kaidah dan kaifiyah tertentu, maka perlu guru itu memberikan penjelasan kaidah, cara-cara membacanya dan cara-cara mengamalkan. Maka perlu mendapat penjelasan daripada gurunya secara sempurna. Maka jemaah tak boleh langsung mengamalkan, tetapi boleh tak kita membaca hizib-hizib yang di dalam kitab ini? Coba kita lihat amalan ulama salaf. Di sini ada hizib, antara lain hizib An-Nawawi. Yang kedua hizib Ar-Rum. Ini boleh dikatakan hizib Nasr, An-Nasr, ya. Dan hizib Saiful Hukama, Hizbul Bahar, Hizbul Haibah, Hizbul Shair, Hizib Autad, Hizbul Autad, Hizib Isyraq. Boleh apa tidak? Boleh, tetapi hanya membaca. Tetapi apabila Anda sudah lancar, jumpa kalau berguru sama saya, jumpa saya. Semua saya ada ijazah. Semua dalam kitab ini, hizib-hizib yang saya masukkan dalam kitab amalan ulama salaf, wirid-wirid ulama salafus soleh ini semuanya telah diijazahkan oleh guru saya secara mutlak. Dan apabila mau mengijazahkan pelajar-pelajar, saya mesti beramal. Kalau saya tidak beramal, maka tidak boleh mengamalkan. Ya, bukan mudah menjadi ustadz yang boleh mengamalkan hizib ya. Waktunya habis subuh kita mengamalkan ini, ataupun sebelum subuh, yakni pada sholat tahajud mengamalkan hizib Nawawi dan sebagainya. Dia ada waktu-waktu tertentu. Nah, dan kalau ada di antara pelajar kita yang sudah fasih membaca, boleh baca, kemudian boleh jumpa saya ijazahkan secara talaki, yakni secara live kita akan menjelaskan peraturan dan kaidahnya. Baiklah saudara sekalian, ini bagi jamaah yang punya waktu dan sudah fasih membacanya. Insya Allah akan saya memberikan ijazah. Saudara-saudara sekalian, Hizbul Bahar disusun oleh Al-Imam Abul Hasan Asy-Syadzili rahimahullahu ta'ala. Di dalamnya banyak mengandungi Ismul A'zam, Ismul Dzat, Al-Asmaul Husna dan ayat-ayat Al-Quran yang
terpilih. Permulaan Hizbul Bahar ialah Ya Aliyu, Ya Azimu, Ya Halimu, Ya Alimu, Anta Rabbi, wa ilmuka hasbi, fa ni'mar Rabbu Rabbi, fa ni'mar Rabbu Rabbi, wa ni'mal hasbu hasbi, tansuru man tasya'u wa antal azizul hakim, dan sampai habis. Ini panjang. Hizbul Bahar itu panjang, dan ada abata saja, dan Hizbul Bahar itu ada 2 memang, dan sampai akhir mengambil masa dalam paling tidak ada 12 menit kalau dibaca secara cepat. Dan mengamalkan Hizbul Bahar ini mesti mendapat ijazah, yakni keizinan dari gurunya. Guru perlu memastikan kemampuan pelajar, orang-orang yang akan diijazahkan, karena di dalamnya terdapat kaidah yang mesti dipatuhi. Artinya ada kaidah. Kaidahnya itu kita akan berikan apabila Anda sudah pun pasti membaca dan boleh saya ijazahkan. Menurut tradisi sufi, mengamalkan suatu hizib mestilah dengan berijazah, yakni berguru. Jika mengamalkannya tanpa ijazah, boleh jadi salahnya lebih banyak daripada benarnya, sehingga tidak dapat fadilah di dalamnya. Ya, perlunya kita berguru dan dijazah. Guru itu meneliti bacaannya panjang dan pendeknya, barulah guru itu memberikan peraturan kaidah-kaidahnya. Dan Fatihah itu kepada siapa? Tentu memberikan Fatihah kepada orang yang mengijazahkan. Itu penting. Saudara sekalian, Ismul A'zam yang terdapat di dalam Hizib Saiful Hukama. Dalam kitab ini ada Hizib Saiful Hukama. Dalam amalan ulama salaf, wirid-wirid ulama salafus soleh ini ada Hizib Saiful Hukama. Hizib Saiful Hukama disusun oleh Al-Imam Ahmad bin Ali Al-Buni Al-Qurashi Al-Maghrabi. Beliau mengarang kitab Samsul Ma'arif Al-Kubra, tebal kitabnya. Permulaan hizib tersebut mengandungi Ismul Dzat, Ismul A'zam, dan Al-Asma'ul Husna. Bermula dengan Ya Allah, Ya Rabbuh, Ya Karim, Ya Latif, Ya Wadud, Ya Rahman, Ya Rahim. 3 kali. Ya Allah, Ya Rabbuh, Ya Karim, Ya Latif, Ya Wadud, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Ya Rabbuh, Ya Karim, Ya Latif, Ya Wadud, Ya Rahman, Ya Rahim. Baru memulakan hizibnya. Tak panjang, itu mengambil masa dalam 7 menit lah. Kalau laju, kalau kita ada fasih cepat. Sebagian hizib tersebut telah dihimpun oleh Sayyid Ismail ibnu Sayyid Muhammad Said Al-Qadiri Al-Jailani Al-Baghdadi dalam kitabnya Al-Fuyudat Ar-Rabbaniyah. Al-Fuyudat Ar-Rabbaniyah. Di dalam kitab tersebut, saya punya kitabnya, semuanya mengandungi wirid para imam-imam yang telah disusun begitu rapi. Insyaallah.